Sweet. He aha to say kei te pai all the way won't you come up with yours He aha to say kei te pai all the way won't you come up with yours. He aha te kīwaha rerenga kōrero o Ngāti Porou kaingākau ki a koe? Hika mā. Hika mā. He nui, he maha, he maha. Engari hika mā, ko wai hoki tērā? Ka mau te wehi o tēnā tangata. A te kīwaha e tino ngākaunui nei ki a o Ngāti Porou, he mea ngāwari, ko te kīwaha nei ko kei te aha. Ka, ka kei te aha mai te tangata, ā, ka mōhio koe, nō Ngāti Porou taua tangata. Kei te aha? Ka mōhio te katoa o Ngāti Porou. Hei runga i te ia o te tatangi o tōna kei te aha, ka, kei te, ka mōhio koe me he Mehemea he pono te pātai, mehemea he pātai noa iho. Taku kaingākau ki tērā momo kīwaha, hara i te mea i akona ki a mātou i runga i te mea anei tō kīwaha nō Ngāti Porou ake. He mea i rangona i roto i ngā kōrero, i ngā whakawhitiwhitinga kōrero i roto i ngā tiriti o ia rā, o ia rā. He aha te kīwaha rerenga kōrero o Ngāti Porou kaingākau ki a koe? Kāre mō te toki. Titiro ki tērā, tārakaraka haere. Natia tō kaki. He aha te tikanga o tērā? Ahakoa pēhea te tū o tētahi, ahakoa pēhea te werowero atu, ērā te mea, ka haere tonu. Nā, ko te tārakaraka, ko te, ko te, pēnei te hīrori haere, me te hīrori haere, nē. Te kaha unuunu, kāre mōhio me puru ngā wāwae ki whea, ki whea ake rāine. Ngā ringaringa, ko te tinana, ko ngohengohe katoa. Kei te koro ia mōku. Natia tō kaki, ka taea te whakamahi i tērā o ngā kōrero, ko tōna whakapākehātanga he choke your neck. or wring your neck. Ko tētahi atu o ngā whakapākehā o tērā, he mea mō ngā tāne, ka mōhio mō ngā wāhine, me mea tika mā ngā wāhine tēnei kōrero, engari mā te tāne, ā, ki te haere te tangata ki te mimi, te tāne ki te mimi, kua mea atu tētahi, e, ka haere ana koe ki hea? Ko te whakautu, kei te haere au te nati i tō kaki. He aha te rerenga kōrero, te kīwaha rānei, o Ngāti Porou ake, tino kaingākau ki a koe? Ko te tino kīwaha rongonui o Ngāti Porou te mea mōhio ana au, ā kuni koe i ao, o, ā kuni koe i ao ka hemo koe i ao, ā kuni. Ko tōna tikanga, kia whakatika ai te tamaiti, ngā tamariki rānei, kia whakarongo rānei ki ngā tohutohu o ngā mātua, he tohu ki a rātou kia kaua ake tērā mahi, me mutu rā anō tērā mahi, ka kore, ka karawhiu rā i te meke, engari kāre rātou e pono ana i tērā kōrero, nō te mea, nō rātou hoki wērā tamariki, he mea whakatūpato ki ngā tamariki, kia whakarongo mai ngā tauinga. O te tau a rongo e nga koroua e korero ana i Hinewaipo ma haere nga tamariki reira pēnei a mātou reira whakarongo, whakarongo i a rātou hei omoomo mō rātou, hei tiki wahia, hei tiki mea, hei whāngai nga, nga kōhua e whakawera nga kai mō nga manuhiri. Ka whakarongo i a rātou, hei tama, whakawītu esi katoa tō ahi nei nia. Ka te ki wahia o runga, ko wawa katoa tō ngā rehu waho, waho. Ma te apehe te moko o Kaimene, koina o kōrero, koina o tō ehi. Koina o tehi o rātou kōrero. Big Johnny, ā, ana kōrero. Kia mahi parao, kia mahi parao. Ka te kari e he manga. 12 ngā umu. Ka whakakīnga i te pungarehu. Tāpuketia, a rua haora, ka maoka ngā parao. A wete ngā parao, kāre e maoa. Ko mea wete, e, ta kāre e maoa tō, kei te pai noa rā, kāre kau he toto o roto. Te pēhu. Ā, mehemea kei te pā koe, ā, mōhio tonu tātou, ā, ko ngā mahi ka tika ā muri, ka pai hoki ā mua. Engari wēnei rā, he maha ngā tangata, ā, kare mōhio whēwhē tā rātou tūnga, tā rātou wāhi ki te pā. Ā, haramai noa iho rātou ki te pēhu. Hey, nothing good but a fence post. Ā, haramai tēnā konei, ki mā ngā, ngā, ngā kōkā nei, nē. Ā, tino tērā, haramai konei, pēhu. Hoki! Nei kōrero noa tēnei ki taku tuahine kōrero katakata nei, arā hoki hoki kite nei au te, te wā roa roa. Heke mai raro te rere manu, arā te mātaka i a ia. Puta mai i te, te kāinga toko iramutu, aro mō pera rau tona kaitaka me toi, e ka ma, wawā katoa tō tinana nei ni. Whakapā, whakapākehātia mai. He aha te wōwā? Out of proportion. Tona haeretanga i Poihākana, pēnei noa, hoki mai tā ko pēnei ke, o wōwā katoa tona tinana. He aha te kīwaha, rerenga kōrero rānei kaingākau ki a koe? Kātahi, kāre atu atu te autaia tō, tō mahi, nē? Autaia, mahia te mahi. Ka pai. Rawe ki au tērā nō te mea te iwi i whakapakeke nei i a au, he iwi mahi. Kaua koe pakipaki kē ō ngutu, kei hea kē te mahi kia whakaatu he aha ngā hua. Kore hua, kore take. Ko taku kīwaha rawe rawa atu ki a au o Ngāti Porou, pēnei koe he aha? Ko tōna whakapākehātanga, what do you think? Mehemea haramai tētahi tāngata, tino mōhio koe ki ō mahi, tā rātou kōrero ki a koe, Hei, oh, tino mōhio koe ki, ki ō mahi. Koina tō whakautu, oh, pēnei koe he aha, what do you think? Harangotingote taenga mai. Ae, harangotingote taenga mai. Ina, um, haere, haere drips and drabs mai. Harangote, harangotingote taenga mai. Tēnā tētahi, e koe anake. Nē? Me, me pakaru mai te hamuti, te tūtai ki a koe, e koe anake, nāhau i haere te whai atu. Tangetange ana? Tangetange ana means spot on. E ki te pātai mai tētahi, o ki te whiu atu koe te pātai ki tētahi tāngata kua kī ia, kua homai tia e ia te whakautu tōtika, ko tāhau, ooh, tangetange ana. Meatia te mea ra. Ah, meatia te mea ki roto i te mea. Kia mea atu a mea, kia mea mai a mea, kia meatia. Ka mate kāinga tahi, ka ora kāinga rua. Tino kōrero tēnā o Ngāti Porou hoki, ōku pakeke i au e whakatipuria ana. He aha hoki? Ki te mate tō kāinga tuatahi, ehara i te mea kua mutu te ao, whakatūria he mea anō kia kaha! Tū mate! He āhua rite ki te kā mau te wehi. Um, ko te whū, tū mate a Kiosi, o tū mate. Kei roto i te wairua o te āhua. O te ko, e, me te kawenga. He reo māngere tō mātou, kua kore e whakahuatia te rahinga atu o ētahi o ngā kupu, ā, o ngā rerenga kōrero rānei, engari mō ngā, mō ngā taringa kua matatau ki te reo kua whaia noatia te, te rerenga kōrero ahakoa kua makere mai ētahi o ngā kupu honohono. He aha te kīwaha tino whakakatakata ki a koe nō Ngāti Porou? Ētehi kīwaha hika. Tino reka ki aku taringa ki te whakarongo ki tētahi tangata e kōrero ana i te reo o Ngāti Porou. Nā te mea ehara i te kōrero o Ngāti Porou ko te reo anake, ko ngā kupu anake. Umm. Koina. Tino kīanga tēnei au e tipu ana. Umm. Nā, try ana te whakamahi i taua kupu, ā, ahakoa i ā te kaupapa. Oi, umm, umm, umm. Ko te, ko ngā whatu, kei ngā whatu anō tētahi wāhanga, ana, pēnā whākana mai ngā whatu. Ana, he, he kupu kei roto i ēnā whatu. Umm, umm, umm. Me te piu o te māhuna, ara, ā, me te, ā, mm, ā. Koinā me whai, whai kiko katoa wēnā āhuatanga. Mm, Me te. Ai. Mm. Oh, mm. Mm. Tētahi o ko hoa, i tūtaki māua ko tētahi tangata o Ngāti Porou i te, tētahi o ngā whare hoko kai i Tūranga. Ka tīmata mātou te kōrero. Ka ngaro atu taku hoa, puta atu au ki waho me te, e, kāre koe haramai te kōrero ki te tangata. Me, oh, kei te pai noa. Engari, tana kōrero ki a koe tēnei, moe koe, tīmata kōrero i te kōrero, Whakarawa kei te kōrero Ngāti Porou pea kōrua. Me te he aha ai? Me te, ki au nei kāre rawa atu au i mōhio he aha o koutou kōrero. Iti te kupu, nui te kōrero. He tini ngā kīwaha, ko te horopaki, ko te wā tonu te mea kai te kīia mai, rā toa wau, anei tēnei momo kīwaha, rā toa wau, nē, kī atu tētahi taha o te pā, o te Waiapu, rā toa wau, tētahi atu nā toa wau. Rāua rāua, nē? Ko ngā tini reo pūhake o Ngāti Porou, he ara i te mea he kotipu kotahi i huia mai ai ā tātou kīwaha o tēnei wā. Tā Reporua tōna waihanga kōrero, tā Rangitukia, rerekē hoa rawa atu ki. Ki tō Tikitiki, ki tō Waipiro, ki tō Tokomaru, ki tō Whareponga. Ko ngā kupu takitahi nei kua hua ngaro pea. Pērā i a, ngā, ngā, tūtaki koe ki te tangata kī mai rātou, e kui, e koro, ērā momo kōrero, kua āhua ngaro ērā. Kei raro e putu ana, arā anō tētahi kōrero. Hauhaketia te reo nō te takiwā tō whakapapa e whakapiringa ngākau atu koe. Te nuinga o ngā kīwaha kāre te mahia nāianei engari ka rongona ngā kīwaha i roto i ngā kōrero a ngā whānau nē, ka noho tahi te whānau nā ka puta ērā momo kōrero. Hoi anō, te ātaahua hoki o tō tātou kīwaha me whakahokia mai, me whakamahia anō. He aha te kīwaha tino hātakēhi nei ki a koe? Te kīwaha. Ko pakaru mai te stink. Pakaru mai te haunga. Ā, ā, koira tētahi. Me he kāri te pai ētahi mahi, ētahi mea ki a mātou konei, ka mea mā te ētahi poro haunga tērā. Ko te whakapākehā ka mea mēnā you can hear the stink, he tēnā kaupapa. Kei te kī atu te tangata kāre he take o wā hoi nā kōrero. In other words, it stinks. Tino kōrero tērā i konei. Oh, tēnei, tēnei whakakare o te whakaaro mō te... Hātekēhi, te mea hātekēhi. Mō te mea hātekēhi. Tētahi tauira o te kīwaha nō Ngāti Porou ake he mea whakakatakata i te tangata. Well, ehara i te mea he mea whakakatakata tēnei, engari he kīwaha pai. I te wā tangata e taraiwa ana, ka āhua rutua pea e te moe, ka kotiti tana haere ki roto ki ngā ngā drains ki ngā tahataha, ā, tēnā kupu ka rātata. Ka rātata haere tēnā tangata. Nā, ko te rātata, ko te takenga mai o tēnei kupu, ki a koe e kotiti haere ana ki runga ki te taha o ngā rori, ka rongo koe tō motoka e rātatatata haere ana. So, koinā tētahi mō te, ngā mea kei te tarāwa i runga i ngā rori. Tētahi anō ko Pākoreha, Pākoreha, ā, ko te tikanga o tērā ko te kore noa iho, and i muri i tērā, Koe kiko, koe aha. E kī ana te tangata, tērā pea kua puta mai he hua, tērā pea kāre rānei. Tētahi atu ko te mirohia, nā, ko te mirohia mehemea tāngata hīkoi haere ana i runga i ngā rori he mataku ia koi tuki ai te motokā kua mirohia ki waho kia puta ki te exhaust. Kei rō tahataha. Ā, ka pai. Mea ana ka, ka rongo atu koe kei, kei te Ka mea ana, ka kaua atu ki a koe ngā kōrero a wētahi, ka kī atu koe, Heka, kei rō tahataha katoa wāhau nei kōrero. Āe. Mō te tangata moe wahine, ā, kua porohaetia tērā wahine. Ehara i te mea porohae jealousy nei, ā, engari kua poro, kua hae, haetia e ngā pōro. Tira pēke ai mai i a Maria ētahi. Oh, ko tēnei ehara he mea tahito, ehara he kōrero mai ngā mātua tīpuna, nō tōku nei reanga kē tēnei, paopao, māmuri. Ko te tikanga o tērā, he koro mō ngā mahi a tāne a wahine nei i waenganui pō, me i te ao rānei, i ngā wā katoa pea, nē. Haere mai a Paeamu. Ā, kei roto i tētahi o nā waiata a Nanny Tuini, te possum o te muri. Ā, ka, e, ka mahi ā moe wahine, ā tāne, nē, ko te mahi ko te paopao. Arā, ka rongo koe i tēnei, nē, ā paopao, mā muri, hoki. Ā, mō ngā tāngata tāne rānei he kore take ki te moe wahine, ā, He kotahi tonu te pana ka pīhau, ngā mea pēnei te haere mārō atu hoki mārō mai. Tērā kōrero, kua haere tētahi tāne ki te, ki te moe i tētahi wāhine engari kāre pea i eke, so kua haere mārō atu kua hoki mārō mai. Ko, mehemea i eke tia te wahine kua haere mārō atu kua hoki mākū mai. Haere mārō atu, hoki mākū mai. Ā, ko tētahi ana, Heka, ka puta mai tētahi tangata, ka mea, ka mea rātou, Heka, anā kē te kātuarehe nei. Āe. Āe. He aha te tikanga o tērā? He nanakia. Āe. Āe. Engari he, kāore i te whakaiti, he whakanui tonu ētahi wā, nē? Āe, āe. Wētahi taima ko nā kē anei. Ā, ko neherā. Ā, e, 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 ērā mea. Ā, ko tētahi atu o ngā kōrero he, ā, ākina mā muri. Ākina mā muri ki a koutou anō hoki te whakamārama mō tēnā. Ēnei kōrero, whakamahia, whakamahia te reo Māori hei reo kōrero i roto i ērā momo āhuatanga. E mōhio au tētahi wā i tō mātou marae i Te Horo ahau me taku pāpā, ētahi o tōna teina me tētahi oku tungāne. Reira mātou e kōrero ana. Ka tīmata au i te kata. Nā te mea ka whakaaro au tērā pea kei waho i te 10 māero pea o te wāhi rā, mēnā haramai he tangata, kore rawa atu rātou e mōhio he aha nei ō mātou kōrero. Mōhio koe nō taku pakeketanga rā anō ka whakaaro au, ka whai, whai whakaaro au ki te rongo i ngā kōrero a Api Mahuika me tana kōrero mō te reo o Ngāti Porou. Ki au nei, tērā pea he te kōrero Māori katoa mātou, he mua mātou, ko wai kāre i te mōhio he aha ngā kōrero. Engari nō muri mai ka mōhio āe he rerekē tonu te kōrero o Ngāti Porou ki ētahi atu reo. He rerekē tonu pea ngā kōrero o Tūhoe ki ētahi atu reo. Nō reira kei te tino whakapono au ki tēnā kōrero nāianei. He maha ngā reo. He reo tā tēnā iwi, he reo tā tēnā iwi me ētahi atu iwi. Pēhea he tauira o te whakaparahako? Oh. Ngā kupu whakaparahako, ngā kupu tāwai. Anā kē te paratūtae nei. Āe. Rāwaho, he koretake, he kaihamuti, he aha ake rānei. Anei anō te kane waha nei. Ā, he kane waha. Te kane waha he, you know, ngā mea Ka whakaaro, mohio katoa i ngā mea katoa o te ao. Ka noho koe i runga i te marae, nē, ka haramai ngā kuia, ka rātou ko te noho, kei te noho i runga i te māhau o te whare. I reira ka rongo koe i ngā momo kōrero katoa. So, ramatuna pakupaku, kaikowareare, upoko kauaka, ā, ērā momo kōrero, he, he kanga. Me te pārāwaha. He, ka kōputa te pārāwaha nei. Boastful. Āe. Pākiwaha, pārawaha, koera katoa. Ka rongo koe i ngā kuia rā e kōhimuhimu ana ki a rātou tonu. Hika, titiro ki a Mea. Mōhio koe i mau a Mea tahi a Mea i tērā pō. Ko mahua kē rātou. Ko mahua kē rātou. Ana, ko tā mai arā a Mea kei roto, kei te runga te paepae e noho ana. Ara, ara, ara. Ara, titiro. Ara. Titiro, ērā, ērā momo. He porokohete. Koina tētahi o ngā roro hipi, roro kau, koina ētahi o ngā tino karangatanga e roro hipi. Nā taku kōkā i hoatu te tauira ā-hapu, te āhua nei me hoki mai te tauira ā-whānau nei mā. Nē. Ā, kua mahi au wētahi o ngā mahi pūremu i ngā tau kua pahure ake nei. Ā, āhua whakamā te hoki ki te pā waenganui i te whānau, whānui. Ā, heoi anō nā ngā kōkara i kī mai, He, ehara koe i te mea tuatahi, kare koe te mea whakamutunga mō ēnei momo mahi. Kau e whakarongo ki ngā koro a wētahi, ā, kau e wareware, whakarongo ki tō māmā, kei te ako tonu au i tērā. Engari koira te hua o ngā koro whaka, whakaiti, ā, whakahīhī rānei, whakaparahako, ā, i tau mai ki runga i a au. Sorry mum. Kei te whakarongo ia ki a koe. Mā ngā hara, mā ngā hapa, mā aua āhuatanga ka whakakaha i a koe tonu i roto i a koe. Mā tō iwi anake koe e haehae, e korero whakaparahako, e whakaiti rānei i a koe. Hāunga atu, mehemea ko nō iwi kē koe, ka whakaaro kē e tā ana koe, tā mai ki waenganui i a tātou, te koro i aua koro, kāo, whakamutu atu, ka kī atu, hoki, hoki, ā. Homai he tauira, tētahi tauira, ētahi rānei, o te kōrero whakaiti, kōrero whakaparahako. Oh, hika wā, hika. Kai tūtai. Nā kei te kai tūtai nei. Oh, te mea nunui o Ngāti Porou kei te mōhio te mea o te kāinga, pōkokohua kai a te kurī. Oh, te mea tēnei whakamahi tonu i runga e takatakahi kōrero. Kore te mea mōhio ana. Haramai kē tēnā tītoi i konei, takatakahi e ngā kōrero o te kāinga nei. Ka rongo koe i te tino whakatakariri, te pukuriri rānei o te tangata kei te kōrero mai ki a koe. Mēnā i hē koe, i whara koe, i. I hapa koe, i whakahē koe i tētahi mea, ka rongo koe i tērā kīwaha, pōkokohua kai atu kuri. Oh, kāre mau te kēhua te whai. Ko te tikanga o tēnā he tere te tangata mō te oma. Ko te mea hā te kī, hei te mea i kīwaha engari ko te rerekē o te whakamahi i te kīwaha, ā, i roto, you know, Tikitiki me Rangitukia, tai kiromita te tawhiti, ko tētahi kāre taea te kēhua te whai, ko tētahi atu, ā, kāre tarea te kēhua te whai atu. Ā, ko, hika, he neipa kē rēnā, he rerekē te whakamahi i te kīwaha kotahi, ka mutu e. Anei anō tētahi ka pūhia mai i konei, ka tutū ai te puehu i te rāmoka. He rerenga anō tēnā mō te tere o te tangata, te oma. Tētahi o ngā kaha, o ngā haka kāre um, paku nei taku māmā i tino rata atu ko te haka o uh, Makerewhatu. Tētahi o ngā rerenga kore roto, um, ko te oi au ki karewa. Ki karewa. He rite au ki te, oh, hea te kupu mo te... Ki te mea, ki te one. Kaha ngotengote nei, ki te one e kaha ngotengote nei. Koia tētahi. Anei anō tētahi rerenga kōrero a Pāene, pāeneene te rā. Ko tētahi, um, ki awhiti ai. Aku muri kōkai e. Aki taku tara te whakarongo ki te reka o te kai. Hū. Ahakoa te, te pai o ngā kōrero, he whakaparahako tērā i te wahine. Pēhea he tauira o te kōrero whakahāwea? E te makara. Kāre au te tino mōhio ki ēnā kōrero. Mātou i tipu mai i roto te ao, ko mātou ngā māia, ko mātou ngā toa. Kāre au i rongo i ērā kōrero. Ki a mātou, ko mātou tonu ngā kīngi o ō mātou whenua, o te tāone. Koirā te take kī a tātou ko Nasty Blows. He kaha nō tātou ki te kōrero. Homai he tauira o te, o, o te kōrero paruparu ki, ki tō Ngāti Porou titiro. Oh, yeah, rā kē atu. Well, kāre au, kāre au te kōrero mō te kōrero paruparu. Ki a nei, tērā pea kāre he kōrero paruparu i roto i te reo Māori. Eh, kei tōna, tōna wā, tōna tikanga tonu ēnā kōrero. Taima tuatahi rongongia ana au tēnei āhuatanga o te moe a te wahine ki te wahine, nē. I tērā taima rā kē mātou i roto i te riu o Maraehara, nē, ki roto o Rangitukia, i te tangihanga o tētahi o aku pāpā, ko Hōne Ngata tōna ingoa. Taku kuia, nāna nei au i whakatipu, i hoki mai ai me ōna kōrero pēnei ana, Ka muketu e, kite atu ētahi wahine i roto i te, te whare, whare mai rā, hei, ka pēnei ana, hipi ki te hipi. Kātahi nei au kite tēnā momo, ka muketu e, nē. Ko tērā wā, tauhou mārika tēnā ki a mātou, ei, tēnei kuia i tipu noa mai i te whenua, tū meke tō te kite atu, hea, wai wēnei tāngata hara mai runga i taku marae, hei ka. Mēnā ka tae koe ki tētahi tangihanga o tētahi Ngāti Porou, ka haramai te manuhiri, ka tīmata rātou te kōrero ngā tino painga o tēnei tangata, whakanui i a ia. Tū mai tētahi Ngāti Porou ko tīmata i te ngā kōrero porohianga o te tangata nei, ngā mahi nanakia i mahia e te tangata nei, me te, me, me ka katakata katoa Ngāti Porou. Engari te manuhiri kei te whakaaro, hei, ka mau te o ngā tāngata nei mō te kōrero mō te tūpāpaku nei. Engari koinā Ngāti Porou, kāre taea te karo. Nā Ngāti Porou tērā tikanga. Oh, anei tētahi kōrero. Pātai atu ai ki aku whanaunga kia nuku motokā, nē? Tō te mea e ono ngā motokā e pūkai mai ana i runga i te huarahi ki tae au te puta te ara mai ki a koutou. Kāti, pānui atu ai ki te iwi rā e noho ana, e kai ana te hākari, tīmata ana te hākari, ka mea atu, e te iwi, anei e ono ngā kī kai au mō ngā motokā o waho, kei te hei au ngā tāne kia puta mai, whakarite mai te taraiwa mō mātou. Heika! Tatari, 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 tei, pākore hā! Wahine katoa i tūtū mai te ringa i oma mai te mahi, no te. Ka mutu, ara, ka pana, pana, ia! Ko te katanga, tukuna mā te wahine kē e panapana, e whakawātea, Kia hau mai te tāne ki te tatari ko kore eke te mahi. Nā reira, wahine mā, whakaeketia o koutou tāne.